ne wabere gukuria nga yura nyore ebintu bya nyumba bunabono chimesa amo nebirugo elio enyumba yao esaserie Neilan Furniture nalyo lichibuliao mbabwate ebintu biri bya nyumba bunabono chisofa set chechingenjo echichiro isire nobomanyi bwigoro mbabwate chisofa set bono buna recliner sofa set mbabwate modern sofa sets echo chiri chechikala nabwigo chiro serie materials chechi size mbabwate dining tables, TV stands, wall units, wall decoration chechingenjo bwigo mbabwate chinsa echo chikomeka buya echo rabeke asenya siao iko bagotuka aschinsemo chiri cha Ouru Power headquarters lirongo litangani imeyomo chobosogo bwigo mbabwate orusegeronde asakuru kwa Mega City Plaza imeyomo chulio Kisumu asamange akisimbwetera senamba enoti isaronebere eyemo enoti inye eyemo inye isaronebere inye gose enoti isaronesato ibere inye eyemo inye isaronebere inye. Neilan Furniture, simply elegant for quality home and office furniture.